Baliak lah inyo punyo karajo ko, ye. Kama-kama nyo sudah, bilang nyo lai. Kama ka dipaian pitih ko, ye? Tibo lai siko dak, inyo ko. Oh, iyo, inyo ko. Dipaian pitih ko. Siko mah barengge. Siko mah barengge kiro, ye. Apo namo, eh? Di baliak kurang mah nyo, siso. Bugarangah awak. Mak tantu urang. Ndak, lah sakai abang nyo kalau di baliak kurang. Cari lah, cari, cari, cari. Tokok, tokok tu. Ha, apo ko? Pitih patang tu lulungguan. Pitih patang namo, eh? Iwak ko mo. Yo, caro jo Bang Li. Raso ka abang aja nak duit ndak ado. Ha, ado je ko mo. Cari lah, cari, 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 pareso sudah. Aduh, aduh, aduh. Apo namo aduh, aduh, ha? Apo nan pegang tu? Pitih mati duo lah megang. Pitih mati duo tu, kantang-kantang awak nak pegang tu mo. Kantang-kantang awak tu mo. Kantang-kantang namo, eh, sembarang. Pitih mati duo, pitih mati duo. Ma lah bia ko? Ado leh. Siang-siang deh, gang kuik pulang tu. Kantang-kantang, tak iyo kantang-kantang. Gosok lelek ah. Ndak lah. Duo limo, duo limo, pitih mati duo, pitih mati duo. Oh, ni pitih mati duo lah tu. Kantang-kantang deh, gang pitih mati duo, pitih mati duo kecek. Lagi gilo tu. Sudah pitih ko, pitih sudah. Meh putuih kantang-kantang awak dek gang ni. Pitih mati duo pun namo gas tu. Aduh, karajo itu.